Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan killachay punchaw, killachay punchaw 18 rakinpi riki wawqillaykuna pallaykuna kachkanchik, ña riki punchawkunapas illaykullachkanña, agosto killapas waqtaykurun allinsutañam, wawqillaykuna pallaykuna, chaynallataq riki horanchikpas 8:07 de la noche. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa riki yaykusunchik kay willakuykunamanña ya, willakuykunamanña achkallaña willakuykuna kachkan riki. Kunan kay punchawpaq qallarisunchik kay punta qallariypiqa rimakuykulla llapallaykichik taytanchikpa sutinpi kay Acobamba nisqanpis kachkan paro indefinido, mam. Así que Acobamba law illaqkuna cuidado, cuidado, manas kanchu pase, paros kachkan, transportistakuna, imaniymi, transportistas pobladores provincia Acobamba qallarikunku parota, imaynanpi porque kay ñankunam total abandonado, ari ñankunam abandonado kachkan a nivel nacional gracias a Provías. Provías riki abandonaron hinaspa chay wakin concesionasqakuna kachkan chaytapas chay empresakuna ni mantenimiento qunchu total a nivel nacional kay viakuna kay ñankuna kay mana kay Ayacucho Huancavelica zonallapichu porque ancha riki qayna wata enero killapi rirqanchik norte lawman puriq riki y chaypi rikumurqani carreterakuna igual igual kay carreteranchik igualito tuqullaña allpachakunawan talliykusqa casi todas las rutas wawqillaykuna, bueno, no solamente vía Los Libertadores, quizás chay musuq chay carreterakuna ruwasqa chaykuna eso aguantachkanraq riki, pero kay punta carreterakuna está total abandonado. Musuq carreterakuna ruray kanchu kay hatun principal carreterakunaqa, quizás llaqtanchikkunaman riki ruwachkanku, pero apenasmi chay carreterakuna kachkan. Total abandono wawqillaykuna, ari kay paro kananta yacharqanchik, pero como es Acobamba mana riki ancha rimarqanchikchu, pero kunanqa ya ruraykullanku nichkankumiki. Ña riki mañakullankuña a nivel autoridades locales, regionales, Congreso, MEF, presidente, mayqinpas kasunchu a través de Provías. Ni pipas wawqillaykuna pallaykuna, porque kay carrokuna riki kunanqa pistallanpim fácil puriy riki, carropas livianolla rin, qipisapapas, mientras tuqukuruptinñataqmi carroqa chay direccionalninpas pakirun, imapas pasachkan wawqillaykuna pallaykuna carrotaqa riki kay pawakachaspa puriptinqa. Allpachamanta kaspapas sumaq plan planocha kaspaqa allinmi, hasta carrokuna allintam corren allpachapipas, pero ranrayakurun, a veces nan tuqukurun, a veces ninqa uf, peor wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay nichkan riki tramo Mejorada y Paucará Acobamba, vía Acobamba kaq Espíritu Marcas Huanta, uf, está total abandono. Chayta denunciachkanku, hinaspa kay provincia Acobamballa kay parotaqa ruwakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Porque nichkan riki, primero carrokuna peligran, cada rato perdichkan riki, rueda, direccionales, chay pernuchankuna, en fin, tukuy. Y segundo, kayna tuqullapiñaqa mana riki cargatapas allinta apankuchu riki, mana riki wawqillaykuna pallaykuna. Y eso es un pérdida, pues no pérdida, es que carretera sumaq kaptin riki, cargaykuspayki apurawan apanki hasta mercaderíaykitapas. Ay, Vía Los Libertadores, Vía Los Libertadores, eso seqa, bueno, qallaykunqaña, haykapi qallaykunqa, rantikusqaña. Ña kachkan riki, ojalá qallaykunmankuña pronto, pero ichaqa doble vía kanman chayna. Chik allin kanman riki, huk viallaqa mana allinchu. Ma rimari wawqillayku accidentes, accidentekuna mana pisichkanchu chaypi wakpi. Kay accidentepi ichaqa huk warmacha iskay watachayuq qiparullan tayta mamanñataq wañukun. Kay pasakurun kay carretera Yuli Ela Ilave nisqanpi wak Puno lawpi. Kay tayta maman wañukun. Único warmachallan kawsachkan. Y warmachanta riki aparunku, claro, atendinankupaq emergencia al hospital de Yuli nisqanman, chaypa atención médicata qunankupaq. Kay warma wakcha quedaron, uñacharaqtaq hatunña kaspa eso ya pues hatunchaq kawsachakunñachiki vidachantaña maskachakunqaña niswan riki, sonso warmacha iskay watachayuq, a ver, sas atendinaraq. A veces chayna llakiykuna, a veces kaynakuna kaptin, a veces manaya ima ruwakuyta atinchikñachu. Otro accidente, kaqay chay famoso, famoso, mejor dicho, kay hatun empresa Wayra nisqan, Wayra. Wayra hinachika purin rikaw, mana pawayta atinchu, chayqaya. Qaqata ripukun chay empresa Wayra, Interprovincial Wayra nin, Chaypi qanchis wañukun, 20 kirisqa wawqillaykuna pallaykuna. Trailerwan chocarusqa kay empresa. Trailerwan. Kay kilómetro 244 vía Arequipa Juliaca, sector Ventanilla. Chaypi chay qanchis wañukuy nin, 20ñataq kirisqa. Chaymansi riki risqaku auxilia kaq kaypi kay puntam kachkan. Empresam puytirukusqa rikaw. Kay trailerñataq wak puntanman chukaramusqa. Qaqata ripurun nichkaranchikchu manam kaypiqa es un choque, choque. Empresa puytikurusqaraq kaqa kay. Y chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna kay wañuy karun y rescate chayta ruwanku policías, bomberos, salud, lliw riki y carrotapas riki kuyukachinku waqtanman, o sea carretera waqtanman, porque carreterapim chakakurusqa rikaw, mana pasanankuta wak carrokunata dejanchu, chaytapas ruraykullanku, hinaptin chaynapi carrokuna pasanku riki, wawqillaykuna pallaykuna. Kirisqakunapi incluso warmachakunapas kachkan 3 watachayuq, paytapas aparunku hospital Juliaca nisqanman ari chayna kay accidentes wawqillaykuna pallaykuna kay llaqtanchikkunapi kachkan. Mana chayllachu, mana chayllachu, hay más accidentes, hay más accidentes wawqillaykuna pallaykuna. Accidente de tránsito en Calicanto, Paucará, Acobamba, Huancavelica, justo chay Acobambamanta rimachkarqanchik, Acobambamanta rimachkarqanchik, chaypim parota ruwachkanku nispa, ahí está, accidente, pasakurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Qipaman suchaykusunchik wakpi puka carrochamiki auto curvachapi riki wakawta ripukullasqa, hinaspan ankatarusqa wawqillaykuna, ankatarusqa. Ahí está. Kamas yakuchapiraq riki, pero como yaku richkan aschalla, mana wakpaqa qipanapaq hinachu riki. Ay, ese accidente, vamos a ver, volumen. Pucha, ma. Un Hyundai Tucson cayó acá al río Calicanto. No, velocidad A la madre. No, nada curvachapi, nishu curvapas. Ya esa es velocidad, pues. Puta madre, ¿cómo así, pero? Hinaspa kayta riki chay vecinokuna, rikuqninkuna, transportistas. ¿Y cómo han salido? Mira, imagínate. Auxilianqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, la madre. Tío Carlitos. ¿Qué tal, tío? Ahí está, pe, tío. Solo caído. Un Hyundai Tucson es. No sé, pe. Puta madre. No hay nadie, ahorita lo hemos revisado, no hay. Han salido ya. Bueno, carrota dejaruspa chaypi carroyuqkuna seguramente carrota hapiykuspanku pasakunku riki, primero atención médica. Ya, chaymantaña kutimuspaña carronchiktaqa tikrasunchik nispachik pasakunku riki, mientras tanto no, kachkas llaqtakuna wasikuna. Arikan pasakuchka accidente de tránsito llaqtanchikkunapi. Ah, aquí está la huella, pe. Ah, se la ha vencido. Pues, Ah. sí. Mira. Y este carro ha venido de allá, creo, ¿no? De allá. Sí, de allá. ¿Los de ha venido? Pues no hay ni lo que ha frenado tanto. Nada, pues no he frenado nada. De frente entró. Sí, sí. Ah, mari, mari, wawqillakuna pallaykuna, otro Ah. accidente de tránsito, accidente de tránsito kunaqa chaypi wakpi kaypipas accidente de tránsito entre auto y bus empresa transporte Solórzano. Chay chocarunku wawqillakuna hinaptin chay chocaruptin mana pase kanchu y kay law wak law carrokuna sayakuchkan wawqillakuna pallaykuna chimpacha wak chocarusqa rikaw. Empresa de transporte, ahí está el choque justamente. Ka empresapas kayna yaqallaraq kan pawaykamusqapas waqtata rikaw, waqtalla mana qaqachu, waqtalla. Anki wakchapi kachkan patakcha rikaw, patakchapiqa nishupis karunman karqa rikaw. Entonces chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kay carreterapi ayta chaypi yachaykusunchik. Accidente en tránsito entre empresa de transporte Solórzano y auto blanco en Santa Lucía, Juliaca, Arequipa. Y chaypi riki pichqa runakuna kirisqa kanku rikaw, principalmente autopi kaqkuna. Mana empresapi kaq, empresapi kaq riki mancharisqalla kanku wawqillaykuna pallaykuna, incluso carropas chakakurusqaraqmi chay empresaqa riki yaqallam waqtata ripurusqa riki, patakchata pawachaykus waqtata ripuruspaqa puytikurunman kara kay empresaqa y chaypiqa mas sasachakuy kanman karqa rikaw. Ocupante de empresa tumpa patakchata kay chakachakurusqam, según qhawasqanman hina, ahí está. Kaypi masta ves aclaraykusunchik, ahí está, mira. Tumpachata chakachakurusqam nada nada patakchapi. Chocaruspanchik kay empresa frenaspan qiwichaykurqa rikaw, man chayllapi antes sayarusqa tumpa muhucha kasqa chaychapi. Chay pasaruspaqa riki ukuta ripun kara waqtata rikaw, chay carro puytikustin chay kanman karqa mas mas kiri incluso wañuykunapas. Chaynakuna wawqillaykuna pallaykuna carreteranchikkunapi pasakuchkan riki, kay Cobambapi, kay Purimac lawpi, Huacascu law, Arequipa law, o Puno Arequipa nin chay rutapi rikaw. Otro accidente de tránsito. Kayqa Santa Rosa, centro poblado Santa Rosa de de provincia Huanta, chaypipas huk accidente de tránsito wawqillaykuna panchallaykuna. Chaypi qhawaykusun, chay tenemos también otro reporte. Ahí está. Camioneta wawqillaykuna pay iskay camionetakuna accidente rurakurunku. Imaynanpi? Wakriki pampalla waka pasananku chaytamiki lluqllachaykamus, claro, kunan punchawkuna nishuta parachamuchkan chaypi wakpi salpikawan ñaqa tardikuqtapas incluso wak Huanta lawta wak Huancavelica lawtachu panrararakuchkarqa wawqillaykuna pallaykuna ñaqa tarde ñaqalla rikaw más o menos 5 de la tarde chay panrarakuchkarqa. Entonces chayna parakuna kachkan nichkarqaykichik manachu parakunam wichikachamunqa chaypi wakpi pawa pawata, pero a nivel nacional mana riki parejuchatachu, bien parejuchatachu, aunque puyuqa acompañachkan parejuchata riki, pero param chaypi wakpi wawqillaykuna pallaykuna pawa pawata riki pachayachkan. Entonces chay nada lluqllacha riki aparusqa chay ajuta carrokuna riki wak pampallanta riki cruzaq pasakuykun camioneta patak pum patak chakakurun wawqillaykuna pallaykuna chayta ruwakurun iskay camionetakuna rikaw. Yaqalla undikuykusqapas ñawpaqllanta antes waknaru waktaqa hurqurunqaku facilta rikaw waklaw kaylaw riki waqay hurquchkanku ñuqa ruta iskaymi kaw hukninqa pawakuykusqami hinaspa waklaw chutachkankuña waqa waktan wak chimpata chutachkankuña y kaylaw kaq Jesusiqa faltachkanraq rikaw. Ari kayna mana baden kanchu kayna mana yakullanta pasanku kayna accidentekuna kan, o sea kayna nisunchik lluqllakuna hinaptinqa siempre a ver kallaron riki kallaron kaypipas kallarusqamiki. Imaynam pasakuykun porque ña acostumbrado ña riki wakninta carrokuna pasanku incluso kunanchik mana cuidakuykuspa riki mana qawachaykuspa riki pampallachik kachkan wakaq cruzaraniñamiki nispa riki confiakuykuspa yaykuykurqa y justamente iskay camionetara hukninqa pawaykuspa pasarusqaraq kanpas hukninñataq qipan riqa ya chakakurusqa waknata riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna pasakurun riki kay distrito Canayri, centro poblado Santa Rosa, provincia Huanta ukupi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay zonata riki nisyu para riki churaykullasqa riki para hinaptin riki justamente chay pampalla chay nada yaku rinanta riki aqu aquta chimpanku wayquchata chay riki mirakuruspan justo kay accidenteta ruwarun riki kallarurqa chawpinta y putkapi mana qawakurqachu wawqillayku putka putka richkan kunanpas qawachkanchik putkata riki chaypi mana qawakurqachu y justamente chaynapi kay accidente pasakurun riki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñata riki kay incendio forestal chaypis kachkan riki wak Chucuito nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna Pomata ninkuchu wak karu llaqtakunapiraq kay nina rawraykuna wak Puno lawpi wawqilla kayqa Chucuito Puno chaypi pasakurun kay nina rawray wak lliw kañakuykusqaku wawqillaykuna pallaykuna chay iskay hora riki antes amachachkaspa riki susigarachinku chay ninata riki amacharullanku wawqillaykuna pallaykuna. Kunan tiempo kachkanchik riki kay parakuna mana kasqanrayku incendios forestales allinmi kay parakuna wichirimunmi hinaspa nuyuruptinqa manañam kay incendios forestales nisqankuna kanqañachu ya pawa pawallaña kanqa porque nisyu chakipim riki chakita riki seqakuykun chaki qurata chaki ichuta chaki este sachachakunapas chaki chakilla kachkan llaqichankuna ukunpi wichisqan chaykuna qupaman lliw pigakurun hinaspanmi que rupakun riki wawqillaykuna pero parachaykamunqa hinaptinñataqmi chay nuyu kaspanqa qawa qawallanta hinachkaspan riki sansantapas amacharunqa hinaptinqa manaña incendio kanqañachu wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi chayñataq hayninpa rimarqanchik kay sabadota sábado tardeta justo programata ruwarqanchik kay Inia allpamanta riki chay Inia allpata riki kay Municipalidad Provincial de Huamanga ocupanqa nichkanku ocupanqa porque incluso kachkan resolución pasada resolución wawqillaykuna pallaykuna Inia regalaykun kay allpanta riki allpanta 27 hectáreas, 27 hectáreas o 27 mil, claro, 27, ¿cuántos son? Como 2 cuadras y media, ¿no? Claro, pe. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, no sé, casi 2 hectáreas media, ¿no? Hectárea primaspaqa, pero metros peja son 27 mil metros, algo por ahí, ¿no? Entonces, chayta riki kay Inia regalaykunman kasqa kay Municipalidad Provincial Huamangaman. Y Municipalidad Provincial Huamangañataq chaypi riki kay proyectota ruwachkan riki mercado modelo nisqanta hatun mercadota ruranqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay mercadota wakpi ruwarunqaku hinaptinqa wak uranpipas chay campo ferial kananpaqpas servikurunqañam feriata semana semana ruwanankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaymanta imanintaq Cámara de Comercio, Cámara de Comercio nin amaya pobre este agricultorkunata, amaya pobre productorkunata maltaqa hawallaychikchu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. Policía ari hayninpi sabadota asuykusqa, pero manam chay policiakuna imatapas ruwarqachu, simplemente hawaylla hawakurqaku, seguramente resolución hawaykachiraku hinaptin chay policiaqa mana más chaqwa kananpaq, mana más peleo kananpaq chay harkaykurqa riki, porque en realidad riki wak vecinokuna harkakurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan Cámara de Comercio Ayacucho ña pronunciamientonta hay publicaykaramun ña chaypi nichkan riki. Ari kay Inia allpaqa ña destinasqaña kachkan kay mercado modelo de productores agropecuarios del sur nisqan ruranapaq nichkan wawqillaykuna. Entonces wakpiña kanja kay este riki kay tipo, este tipo kay Neri rikaw. Nerita waklawmanña apanqaku posiblemente o quizás kay Neri hinalla funcionanqa pero kay lawllapaq rikaw. Kay zona Socos, Vinchos, este kay Huantalawmanta hamuqpaq o kay tukuy kay este norte oeste chaypaq rikaw, pero kay Mercado Modelo del Sur nisqañataq wak Inia allpapi kanqa. Arí chayta man ñuqanchik kay programamantapuni nirqanchik manapunim chayqa kanmanchu nispa. Pero manaña riki prácticamente atichkanchikñachu harkakuyta porque Inia puni riki chay punchaw nira leerqanchik hinaptin nichkan riki kachkanñam resolución, kachkanñam documento. Por lo tanto, sichum quykunkuña kikinkumanta hinaptin imaynatañam el único llaqta rispa chiki ama ama nispa harkakuchkaspa quizá defenderuswanpas rika único chaylla rika wawqillaykuna pallaykuna porque si bien es cierto puntata rika wakinniya campo pampapi karqa tranquilo porque taksallam puntataqa rikarqa llaqta rika. Pero kunanñataqmi wak allpa riki chawpiña, que aeropuertopas igual chawpiña, porque wak aeropuerto waklawninkunaqa tuna tuna, qura qura, eriazos abandonados karqa wawqillaykuna pallaykuna. Eriazos abandonado karqa. Waklaw aeropuerto waklawkunaqa. Pero kunanqa riki hasta watata altunkamaña incluso urbanización modernos urbanizaciones ya kakuchkan riki chaqa hospitalpas chawpipiña hospitalpas patanpi karqa. Incluso hospital punkunta waklawninta ya cruzachkanñam hatun carretera waknaman waka Huantalawman wawqillaykuna pallaykuna. Chaynintamiki kay ruwarunkuña hatun carreterata ña pavimentasqaña kachkan wakllantaña riki ama kay llaqta ukunta chimpanankupaq riki carrokuna hatun carrokuna purinqa rikaw. Entonces ña ruwachkankuña, si bien es cierto allinya kay Huamanga muyuriqpi carreteramanta rimaspa ruwananku riki carreterakunata rikaw Huamanga muyuriqta chaynapi chay hatun carrokuna chayqa chayllanta purikunankupaq chayñata riki ama kay congestión como kay entrada este Huascaura, Grifo Ayacucho chayna carreterakuna ama chay congestión vehicular nisqan karunanpi. A ver, imapas karun sasachakuy karun hinaptinqa to congestión vehicular tiempo perde riki wawqillaykuna pallaykuna nachu kay nata rika Río Seco hananpi chakachata ruwarqaku hinaptin chayta yaku aparqarin hinaptin manachum kay carrokuna hatun carrokuna mana atinchu pasayta hasta ka mercaderíakunapas ismukurqa porque único entrada pues no hay otra entrada taxa carrokunaqa huk lawninkunata kachkan riki ñankuna rurasqa chayninkunatam purichakuraku rika incluso waka picutankunata purikurqaku waka altunkunata y huk lawninkunata purikurqaku aw incluso kay Kuchipampa chayninkunata rika taksankunaqa pero hatunqa manaya hatunpas pachata kichkichakuspan atrasakuspan wakiqa muyurqakuya entonces pero es un problema pues. Pero kanmanña riki Huascauranta waklawninta huk hatun carretera hinaptinqa mana chaykuna pasakunmanchu riki carrokuna simplemente muyukuykuman ya manam pase kanchu hay que retroceder y kaypi sayakunataqa ya mejor kutiriykuspanchik waklawninta muyukaramusun y había solución pues wawqillaykuna pero kunanqa manamiki ¿no? Manamiki kanchu ¿no? Ni kay vía Los Libertadores mana kanchu comunicación kay Cuscoman rina, Cusco Andahuaylas waklawman rina o kay Huanta selvaman rina mana chaywan kanchu comunicación. Si bien es cierto, carretera tuwarunku hanay waknamantaraq wak chay peaje uranmanta waklawman richkan pero manam sumaq accesochu kachkan. No sé imaynay chayachkanchu imaynay mana chaytaqa yachanchikraqchu pero manam ni purisqantapas qawanchikraqchu rikaw. Entonces necesita este conexión rikaw, conexión riki chay famoso este carreteras de ingreso ninku otaq riki hukpi ninku a ver este accesos alternos ninku bueno sutikunawan rimanku rikaw corredor vial ninku ima sutiwanpas pero necesario abrir huklawkunapis llaqtakunaqa wiñan porque carretera principalqa mana hatun llaqtamanqa yaykunchu, patallanta purin y kayla waklawninta chaynapi ima kaptinpas mana chay congestión vehicular kanchu. Mientras kay Vía Los Libertadores yaykumunki, claro, mana yaykumuchkaspa wak Rosas patanta qiwikurunku waklawmi nispaykiqa ya waka tuqtullamaña qispiykunki riki, son otros accesos, pero chay pasaramunki hinaspa hasta Rosas pat kutiyqa sasañamiki, doble viaje, más gasto. Entonces, kay cercallapi kay por Huascaura, por no sé, por Santa Ana, no sé, maynintapas kichananku riki hatun ñanta y chaynapi huk accesokuna kanan riki kay Huamanganchik llaqtapaq riki wawqillakuna panikuna. Entonces, único accesota ña ruwarunkuña imaynata haykaynata ruwaspapas kay nanta riki kay vía Huanta o chayninta waka hospitalninta chayninta ruwarunkuña riki. Bien, mana chay carreteramantachu rimaranchikqa, sino kay Inyapa allpanmanta riki, pero chay chaymanta justo chay punta allpakunamanta rimaspam chayman riki yaykurunchik. Nisunchik ya kay Inyam karqa campopi riki puntataqa. Wak cementeriopas campo pampapi ari taksacha kaspa waklawkunata cementerio hanankunata riki Santa Elena nisqankunata riqani chaypi wakpi pawa pawallam wasichakuna kaq campo chakra. Y chayta riki sumaqllaña karqa waklawkunapi hapikunapaq. Pero kunanqa ya llaqtayakurun, hospitalpas ya chawpipiña waklawkunaman lliw wasi ruwakurun, uraylawman hasta wakan carceltapas ruwarqaku pampapi riki, pampapi waku este aeropuerto waklawninpi campopi pampapi kunanqa riki chawpipiñam rikurirun natas carcelpas. Incluso dueñonkunapas rikuramuspan ña reclamakuchkankuña huklawman apakuychik nispa, allinma carceltaqa huklawchamanpas apana kanman o wakqa riki huk institucionkunapas sirvikunmanmi wak localqa riki, mercados o centros o colegios, no sé, kay punta cárcel hina riki, kay punta carcelpas servikuchkanmi imapipas riki, paqway atasakuchkanchu riki. Entonces chayna wakpipas servikunmanmi, pero chawpipiña quedaron wakta huklawmanña apasunchik nispa llaqta runakuna nichkanku wak carceltapas porque atasakuchkanmi, a veces delincuentekuna wakpi kanku y chay visitakuna hamun hinaspa fastidiawanku nispakuna incluso rimaykuna kachkarqa dueñonkunapas recuerdamuspa riki, incluso carcelnintinchik lotisanakurusqakuña kanpas. Bueno, ima situacionpi kachkan chay chaykuna hinalla chay problema kachkan, allin huklawchaman rinman riki, ay todavía campo riki, campo kachkanraq riki, watatas wak chimpankuna Tambillo chaykuna kay Yanama altunkuna, bueno, pero huk zonapi riki más allinniq pero yanapas kay Mollepatapas chakra comunidad campesina kunanqa wasi juntaron ya centroyarunña Mollepatapas igual wak Yanamapas centroyachkanña chay waqtankuna uchkunkuna wayqunkuna mayunkuna chaykunallañam takyapachakuchkan, pero chaykunapas ña lotisasqaña ña dueñokunaña. En fin, kayna wiñakuchkan riki kay Huamanga llaqtapas wawqilla kay Huascaura rancha chaykunallañam campo kachkan, pero poco a poco chaykunapas juntachkanña, juntachkanña, así kay Picota chaypas poco a poco ña juntachkanña, ya hasta zona urbana hasta micropas yaykuchkanña. Wak qipakunaman ya wasikuna kachkanñam, chakrallam karqa kunan uf chakra, pero wasikuna chaypi rikurikuchkan. Uf, total lleno, pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces igualito pasa con Inia nichkanku riki, Iniapas ya yanqaña wak chakra ocupakuchkan mejor riki destinasunchikña nispa, chay riki destinaykusqaku kay mercado de productores nisqanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Pero ya qayninpa sabadota nirqanchik riki, esos productores son malos, ari, chiqaptapuni chay productorkuna riki wawqillaykuna pallaykuna qullqiyuqkunami kanku. Y son testaferros, y algunos son testaferros, algunos son invasores, algunos, o sea, son netamente manam productorchu kanku chay promoveqkunaqa. Mana chayqa, a ver, chay asociación ninkuta presentamuchunku, qué asociaciones son, qué productores son, maypitaq producinku, hayka hectareatataq producinku chakrata, entonces chayta riki willakamuchunku, chayta qatipaykunki, estoy seguro mana tarisunchu wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay productorkunaqa, supuestos productores, paykunaqa kay campo ferial kananpaq chaytaraqmi atipakuraku. Entonces, kunanqa como ña construcción kachkanña, ña cambiarunkuña, porque puntataqa libre pampalla karqa, chayta lotisanakuruspanku riki, kiosco kioscota riki, ruwaparunanku karqa, riki, kiosco kiosco, na, calle calle chayaqkunata riki, Seguramente Limapi kachkan mercado productores Santa Anita chaynata rurayta munachkanku riki, hasta carropas yaykuspa, o sea, un mercado cerrado, carropas chawpinman yaykunayuqkunata riki. Pero me parece bien, un buen proyecto, pero huk allpakunapi ruranmanku nini ñuqaqa chayllata wawqillaykuna. Ama riki kay Iniapata riki quitanmankuchu, más bien Inia chayta destinanman huk huk institucionkunapaq riki. Hay varias instituciones, para el mismo de este Ministerio de Agricultura, INIA, chaykunapaq faltachkan, no sé, imankunapas chaypaq destinanmanku, pero claro, hayka hectárearaqlla kachkan wak allpa, chayta riki ya casi una cuarta parte destinachkanku riki chay mercado productorespaq, nawanña riki kay resolucionniyuqraq riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero lo malo kay alcalde riki, como chay empresariokuna riki ya kay campañaykipaq ya quykachiwayku chay allpata ña quykachinña riki, ya kay campañaykipaq el, este región kanaykipaq ni siquiera este Juan Carlos Arango va a entrar a la región, ya, así que se olvide. Pero ya, pues chay condición riki ya regionman rinanrayku kunanqa atipakuchkan riki wawqillaykuna chayta mercado productores ruwarachipusun, entregaykusunchik paykuna financiawasunchik, en fin, son más que nada fines políticos wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan riki kay Cámara de Comercio foro con Colegio de Ingenieros ruwaykusunchik nispa. Colegio de Ingenieroswansi huñunakunqaku hinaspanku chaypi mercadota riki, o sea, propuestata ruwanqaku kaynata kaynacha kanmanqa, kay waknacha kanmanqa. En fin, una moderna construcción, mana riki kay mercado pampapi riki kioscota ruwaparuspa, karpakuruspa, eso sería un absurdo también, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Mercado productores kaspaqa modernas infraestructurastaqya kachun riki, ama riki polvo kananpaq, a veces rantikunku ima productokunatapas polvo kanqa, chay ichinki hinata polvochakunqa, wayrapas pukuykamunqa polvo kanqa, entonces ya chaytaqa ya sumaq rurasqataqa ya kachun kaspaqa, chayta nichkanku kay desde el Cámara de Comercio a través de ingenieros, Colegio de Ingenieros del Perú, filial Ayacucho, paykunawan a través de especialistas, sociedad civil, ciudadanía, chaypi lliw tiantianakuykusunchik amaya hawanpi ukunpiqa ruwasunchikchu nichkan. Es una buena propuesta de Cámara de Comercio. Si el pueblo dice, está bien, hay que destinar, se puede destinar también, pues no. Kay INIAta ruyakuykuspa, y Ministerio de Agriculturata ruyakuykuspa, rikaw, pero ña destinasqaña kachkan, entonces ya no hay ningún problema, incluso ña resolución niña kaptinqa, pero kaya kachun a través de un consenso, wawqillaykuna pallaykuna, ama ya direccionasqa kachun políticamente, amataya direccionasqa kachun riki por malos malos personajes, ya, chay qullqi mas qullqiyuq kanankurayku, soy productor nispa chay mitikunankupaq riki. Incluso yo también soy productor, yo también produzco verduras, hortalizas ya con, a través de tecnología. Entonces, así hay otros productores también, verdaderos productores, pero hay otros simplemente son mercaderes, son comerciantes. Pimantapas rantinku hinaspa chayta rantichakunku, ya también soy productor. Esos no son productores, pues, esos son comerciantes. Hinaptinqa chay comerciantekunaqa amaya productoreschu sutin kachun, rikaw. Pero productorkunaman directo productormanta chaskispa rantikuniku, eso sí es diferente, pero se llama también comerciantes, pero comerciantes de primera línea se llamaría, o comerciantes, comerciantes de los productores, nispataqa, amataq yariki sutinkunata tikrachunkuchu. Me parece muy bien, Cámara de Comercio kaypi conciliachun chay asuntota, pero kaypi nichkanña, hay, incluso hay comunicado, aquí hay comunicado de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Municipalidad Provincial de Huamanga nichkan kunan punchawmanta chay allpata ña ocupanqakuña. Ña dueñanqakuña kunan punchawmanta, chaysi kay sábado punchawta riki tupumusqaku rikaw, metronta, metragenta riki, chay INEApa qusqanman hina riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya incluso ya está Municipalidad Provincial de Huamanga, Municipalidad Provincial de Huamanga comunica lo siguiente, resolución número 95-2025 INIA de fecha de 12 de junio, junio ya perica, junio ya con resolución directoral, adjudica área de 26.320 metros cuadrados. Pues chay ñuqa nirqa 27.000, es casi 27.000, chayta riki kay sábado punchawta riki tupumurqaku kaymanta kaymanta me trajimurqaku hinaspanku riki ya wichqamurqakuña riki wawqillaykuna pallaykuna. A favor de nuestra comuna provincial, kaypi nichkan provincialmanmi quwarqaku nispa. Provincial se administranqa chay mercado productorista. Sí, ya este prácticamente manachus chaynachu riki qatipana chay documentokuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Conforme al acta de entrega suscrita el 7 de agosto, 7 de agosto ña acta de entregata ruwanakusqakuña kanpas. O sea, pakan pakanña paykuna ruwasqaku riki sin un consenso, sin un proyecto, sin nada, mana llaqtaman riqsichispa. Llaqtaqa riqsirunchik kayninpa invasión kaptillanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan y hay una acta de entrega incluso de 7 de agosto de 2025. En contraprestación, la Municipalidad Provincial de Huamanga ha transferido al INIA, INIAman riki chay allpamanta riki, o sea, paykuna ruwaykunku imata mana regalaykun INIAman nichkaranchik, regalaykun INIAman, INIA, ay ay ay, INIA regalaykun provincialman chay allpata nichkarqanchik rikaw. Pero kay documentoman, kay comunicadoman hina mana regalanchu, sino tuputas ruwasqaku, o sea, chay trueque ninchik rikaw, trueque anchaytas rurasqaku. Kay municipal provincial Huamangas conseguisqa terrenota 90.000 metros cuadrados nisqanta. Claro, kay ciudad ukupiqa más, más taksalla, wakpiñataq más allpa, son cuánta, tres veces, ¿ah? Ah, tres veces, 26, 26, a ver. A ver, vamos a hacer nuestro tupo 26.000 por 3 son 78. Por 4, por 4 ya pasó. Entonces casi 3.5, ¿no? Sí. 3.4 por sí, 3.45, 46. Sí. Casi, casi 3 medio más nin tuputas quykunman karqa, más 90.000 metros cuadrados wak distrito Chiarapi allpata rikaw. Entonces truequitas ruwaykunku. Inia inia qusaykiku kay allpata está 90.000. Ah, más hatunpiña rikaw, son estos 26.000 nomás, y todavía vas a tener triple, más del triple vas a tener tu tierra más allá, cerca ya Chiaraqa. Ya chaypi más practicata riki, ima tarpuykunapi ruwanaykichikpaq nispa riki. Chay cambiota ruwanakusqaku nichkanmi kaypiqa, de acuerdo al comunicado de la Municipalidad Provincial Huamanga. Bajo aprobación y pleno conocimiento del Consejo Municipal y regidores con objetivo de promover la investigación tecnológica y agropecuaria. Asimismo, el terreno motivo de adjudicación será destinado para la construcción e implementación del mercado modelo de productores macro región sur. Proyecto contribuirá de manera significativa al desarrollo económico productivo de nuestra región. Por lo tanto, el lunes 18 de agosto se hace toma de posesión, nichkan, ya ves, kunan lunes ya ocupaykunkuña. Manaña retirakunqa, ya han ocupado ya. Hoy día, este lunes 18 de agosto, se hace toma de posesión oficial de referido previo en coordinación con los directivos del INIA Lima y Ayacucho. Finalmente, según cláusula del terreno, una vez efectuada la entrega del referido predio, la municipalidad asume la vigilancia, custodia, preservación y defensa del predio. Ayacucho, 18 de agosto de 2025. Entonces, chaychiki chay sereno de la Municipalidad Provincial de Huamanga, riki, kay sábado punchawta chaypi riki tarikurqaku, riki, ahí está su resolución. Documento kachkan, riki, wawqillaykuna, pallaykuna, este documento crece, no creo que es chiquito, ahí está, si quieren leer, ahí está, grande está. Ahí está, kaykunata leerqanchik, kay ukunpi rimachkan, ahí está, 18 de agosto 2025, kunan punchaw, logo de Municipalidad Provincial Huamanga y logo de gestión. Kaytam llapachanta ñawincharanchik. Chayna pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna. Pero ahí está, nuevamente retornando wawqillaykuna pallaykuna. Kananmi consenso, ama kayna problema kananpaq, ama kayna lirio kananpaq, tiene que haber consenso, mana direccionasqachu kanan wawqillaykuna pallaykuna. Está bien que se destina a los productores, pero a los verdaderos productores, pues no a los mercaderes, pues wawqillaykuna pallaykuna. Ya, tenga, pitaq kaypi mastaqa mastaqa kay pitaq kaypi wawqillaykuna pallaykuna beneficiakunqa son los mercaderes, ni siquiera productorkunaqa. Claro, productorkuna wak surlawmanta chayachimunqaku, manaña rikay nirimanñachu, wak urayllapiña rikaw. Kanqa me parece bien wawqillaykuna pallaykuna, pero chay chaqaya nichkanña riki kaypi Cámara de Comercio, ellos son más prácticos, ¿no? Nichkan riki, está bien, aquí haya un foro a través de colegio de ingenieros, con especialistas, sociedad civil, con ciudadanos, con los verdaderos beneficiarios. Incluso ese padrón debe verse quiénes son esos productores que están ocupando. Pitaq chay productorkuna ocupanqaku, hatipana kanman si son verdaderamente productores o son mercaderes, son negociantes, negociantes invasores. No queremos también esas cosas, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Entonces ahí está, que wawqillaykuna pallaykuna, chay chay sereno pachayuqkunaraq sábado rikaw yaykurqaku, chay allpata riki rakinakuyta qallaykurqaku rikaw. Pero ama chaykuna pasakunanpaq era fácil pues hacer un consenso, señores, kaytam ruwachkanchik, vamos a hacer bien de Ayacucho, bien de todos, ¿qué dicen? ¿Qué opinan? Y no, pues políticamente, ahora eso políticamente, upallachalla, pakan pakan, ya, kay tayta alcalde riki, runankunapaq, seguramente chaypi involucrasqa kachkan runankuna, productores. Entonces paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna chay beneficiakunqa riki, sus financistas, futuros financistas para su campaña, pues, ¿no? Chayñata wawqillaykuna pallaykuna kaytaq lluqsispanchikña, kayman lluqsispanchik, pero es alerta también, a veces kunan kay chat GPT nin chayllapiñam imapas consulta wakinqa ya acostumbrakurunku chaymi, chayllapiña riki, ñuqanchik manam chayman acostumbranchikrachu, solamente cuando necesitamos nomás ingresamos, solamente para cosas importantes nomás. Pero imas pasakurun huk runas chay chat GPT riki nichkanku chay, o sea chay IA pues, IA, inteligencia artificial. Chayllañam kaypis programas rimanchik, chayllañam reemplazanqa doctorkunata, chay chay IAwanqa nawaqñam doctorkunapas operanqaku a distancia, manañam presencial necesitakunqañachu, basta que kachun tecnologiallaña riki, chay 5G, 6G, chayñataq riki, juezpas chayllañam kanqa, chay IAllañam, incluso kay Perupipas juezkunapas implementachkanku, pero expediente chay resumen ruwanallanpaq implementachkankuqa, mana chay IAwan chay justicia ruwanankupaqchu. Ya, entonces hasta profesorkunatapas quitarunqaña trabajonta, ya profesorkunaqa solamente chay naqllaña vigilaq controlaqllaña kanqa. Chay IA inteligencia artificial yachachinqa nispa chaykunapas rimaykachi, en fin, chay IAmanta rimaspaqa ari kay programapi tanto tantota rimanchik chaykunamantaqa, siempre patacharispa patacharispa siempre novedadkunata qhawarispanchik rikaw. Y chayñata rikaw kay medicinamanta yaykuspa, si bien cierto chay IA, chay inteligencia artificial, IAqa riki chay IA chay chayllaman wawqillakuna inteligencia artificial chayta nichkani IA. O AI ninkutaq rikaw, inglespi rikaw, artificial intelligence nin rikaw, IA o AI, igualito es, pues, ¿no? El otro está en inglés, el otro está en español, ¿ya? Entonces, wawqillaykuna pallaykuna chaymanta rimaspa riki nichkanchikta kay a través de IA doctorkunapas chayllantañam recetanqa, wakinqa inteligencia artificialta ninku, es como taytachata hinaña qhawachkanku rikaw, imatapas tapuchkanku hinatinqa como si llapachantapas yachachkanman hina. Ña nikichikña kay IA, kay inteligencia artificial chayqa funcionan con base de datos. Base de datosqa kachkan riki desde kay internet rikurisqanmanta chay computadorpi kachkan llapachallan chay información fotoyki, fotoykuna, videoykikuna, videoyku tukuy riki chaypi kachkan, entonces chaymi chay datos. Chay librokuna, todo, todo, las consultas, hasta chateasqayki, hasta qayanakusqayki, ima, todo está grabado wawqillaykuna pallaykuna. Anchaytam chay inteligencia artificialman qawaykachinku, bueno, chaywan chay programación nisqanta ruwarunku, manam chay inteligencia artificialqa un super humano, super inteligencia, qunqaychallata rikuramuspachu inteligente de todos los inteligentes, no, solamente base de datos. Hinaptinmi chaypi riki imapas chay internetpi rimasqakuna kachkan foros, kachkan tukuy rurayqa rikaw, charlas, cursos virtuales, todo hay, pues, entonces chaytam chay inteligencia artificialman riki churarunku, hinaptin chay inteligencia artificial chayllata riki maskachaykun hinaspa chayllawan contestasunki rikaw. Entonces, a veces inteligencia chay artificialqa fallanmi imapipas, fallanmi, manam 100% segurochu. Por ejemplo, hasta kay Perumantapas, no sé, imakuna nichkarqaku riki, kay Machu Picchumantas inteligencia artificial dice esto, inteligencia artificial dice aquello. No, no es así. Seguramente hukaqnin nirqa, no, chayta chay inteligencia artificial tarirun, chayta contestamos incluso fallanmi ninku. Ñuqapas ari chay fallakunata tarini. No confío al 100% porque es base de datos, puro base de datos. Sichu tikrampata pantampata chay base de datos hinarun que chay inteligencia artificial tikrampatam riki chay tapukuyniykita contestarusunki. Chaykunapas kanmi, claro, hay falla, no al 100% ni total, sino hay un poco siempre kachkan rikaw. Sapa chunka tapukuymantachiki huk tapukuy falla rikaw. Entonces 9 allin rikaw. Pero son diferentes temas, miles de temas, millones y millones de temas, pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymi kaymanta rimaspa cuidawan wawqillaykuna pallaykuna kay iya kay chaykunata qawarinanchik, manataq llapachan chaypi niwasqanchikta, inteligencia artificial dice esto, aquello. Sí, hay muchas cosas para preguntar imaynanpi, porque como ña kachkanña chay base de datos, o sea, kay internetpi churasqaña llapa chay información nisqan, porque informacionqa lliwcha wawqillaykuna pallaykuna, informacionqa foto o dato, también se llama información, también se llama dato, chayqa foto, chayqa número, chayqa video, chayqa, o sea, es todo, todo, todo lo que ves en internet, eso es dato, hasta sutikipas, apellidoykipas, hasta ima watapi nacikusqaykipas, maypi yachasqayki, esos son datos. Chaymi chay internetpi subisqa kachkan. ¿Ya? Entonces chayllatan chay inteligencia artificial maskachayku contestasunki. Para ciertas cosas sí funciona, para ciertas cosas no tanto, entonces no hay que dar credibilidad al 100% tampoco. Ya, siempre hay que contrastar, así para aquellas personas que están usando inteligencia artificial hay que tener cuidado, chaqaya nichkan mama Boluartepas chaynantaqa chay mensajentaqa más de 700 hojas inteligencia artificialwansi ruwakusqa nichkanku. Mana chayllachu, sino hasta congresistakunapas proyecto leykunatas presentaron inteligencia artificialwan ruwarachispa nichkanku, rikaw. Mana chayllachu, huk abogados o huk juezchu kanpas, huk abogados presentarusqa expedienteta inteligencia artificialwan ruwaruspa, eso kay Perumanta rimachkanchik, kay Perupipas chaqa utilizachkankuña, riki. Hinaptinsi tikrampata ruwarusqa chay inteligencia artificial chay expedienteta. Juez qhawaykus, oye, señor abogado, ¿qué pasa? Kay tikrampa kachkan, imaynatataq qam kayta ruwaranku? Qhawayku nispaqa riki, oh, sí, pues de verdad, no. Entonces ya ve, entonces todas esas cosas pasan, hinaptinsi kay runa, kunan kay willakuyman yaykusunchik, 60 watayuq, chayna watayuqña machuña riki, seguramente kay inteligencia artificialmanta imaqtachata rimanku maravillas riki, kayna wakna inteligencia es un inteligente más que el hombre, imatapas chaypi tarinki, entonces chaypi creyeron wiraquchaqa, hay tema de medicina, de todo, de ciencia, de todo hay ahí, nispa riki, sí, por partes ayuda, pues por partes también te hace fallar. Entonces, imat pasakurun kay wiraqucha tapusqa inteligencia artificial, inteligencia artificial, kaynam unquni hinaptinqa ima imachatataq mikuyman nispa tapusqa hinaptinsi justo kachichamanta rikaw kachichamanta. Hinaptinsi chay inteligencia artificial tapun rika, bueno mana chay kachita chay sal este sal yodada nichkan cloro de sodio sutinqa chay kachinchikpaq. Chay cloro de sodiota mana mikuyta munaspaqa kachkanmi huk huk hukkunapas, hay bromuro de sodio, hay otros productos nispa riki chay chatqa contestayku hinaptinsi chaypi creyeron hinaspan en vez de kay kachi mikunanta chay huknin kachita mikur. Imayncha huknin kachiqa? No, es que achka clasemi kachichakuna riki, raqaya qullpapas kachichamiki, chay qullpa chayñataq chay huk kachina manachum chay ima imam sutin chay qallu vicar este qalluchaman churanaykipaq llaqwanapaq chay na este ima kachicham qunqaruni sutintapas mamachallay mama. Este chayna kachakuna kan riki aw. Chay escorbutopaq especialmente kan huk kachichakuna manachu mana chaywanqa miskichawaqchu supaykitaqa porque supayki huk clase rikurunqa. Únicoqa kay kachi mikunanchikqa chay este cloruro de sodio nisqallanmi riki chaymi chay kachi famoso kachi es cloruro de sodio. Chay kachi naturalqa mana chay cloruro sodiollachu kachkan sino huk clase kachichakunapas chaypi kachkan chaqrucha riki. Chaytamiki ninku está impuro nispa riki. Chaymi azul kachi, puka kachi, este rumi kachi, pues cantidad de impurezas, ¿ya? Pero aparte de eso chaqay nichkanchik chay escorbutopaq chay huk kachi y kachichakunaqa tukuy rikchaq kachkan riki, puchquniqcha ahí está, este nomás, ¿no? Este chay bicarbonato de sodio es otro, pues, ¿no? Bicarbonato, eso no, manam bicarbonatowanqa riki supaykiman talliykuwaqchu riki, manam bicarbonatoqa supaykiman talliwaqchu, pero bicarbonatotaq talliwaq imamanmi chay kapka habasman, aw chay yuyu sasa sasata yuyu puqu yuyu riki chayan, hinaptin talliykunki bicarbonatota ratuchalla riki yanuchakurunqa riki, aw utaq chay kapka habas, kapka poroto manaña chayarikuq kapka chayman bicarbonato talliykunki ratuchalla chayarunqa riki, aw par de minutitos ya lawaramunqaña riki wawqillaykuna pallaykuna bicarbonato sodio. Pero a ver bicarbonato sodiowan kachicharuy supaykita manamiki puchqunqachu, manami miskichanqachu huk clase yarachinqamiki. Ya, entonces, chaynam ayta kachikuna riki wawqillaykuna pallaykuna como bicarbonato sodio, otros tipos de sodios o bicarbonatos o bromonos imakuna kachkanpas kachichakuna. Tinsi chay inteligencia artificialta tapuptin riki manam chay cloruro sodiollachu kan, ahí tenemos bicarbonato, ahí tenemos bromuro, etcétera, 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 nispa riki niykurun. Tin chaytapas mikuwaq nispa recetaykusqa chay chat GPT, mana runachu, mana doctorchu, sino chay chat GPT recetaykusqa, hinaptinsi chay runa justamente chay kachitaña mikusqa, chay bromuro de sodio nisqanta. Hinaptinsi qunqayta unquyta qallakuykun. Ahí está, kay fotochapi qawachkanchik, bromuro de sodio dice, na BR, bromuro de sodio, bromo más sodio ninan chay bromuro de sodio. Hinaptinsi chay cuerponpi rikurirun chay bromismo nisqan. Mana chay bromamantachu eso no, sino del bromuro. O sea, chay bromo nisqan cuerponpi lliw rikurirun achkalla achka. Hinaptinsi intoxicación wawqillaykuna pallaykuna. Chay bromurowanqa intoxicakurun hinaptinsi ratuchallaña pisipan hamatearun iskay kimsata ichiykuspalla hamatearun insomnio nin manaña puñuyta atinñachu alucinaciones manaña, o sea, qhawachkan yaqa angelkunataña yaqa yaqa imakunataña qhawachkanpas, insomnio. Después este pérdida de locomoción, paranoia, paranoiaqa riki hasta Diospa rimayninkunas uyariruwaqsi riki, angelkuna imakunapatapas riki, ya ese es paranoia, alucinaciones, chay sutin pérdida de coordinación motora, manaña sayaspapas puriyta atinñachu, O sea, chayna paqwayta unqurun chay bromuro de sodiota sopanman chay segundonman talliykuspa. Hinaptinmi chayta publicaykaramunku Annals of Internal Medicine nisqanpi, chaymi kay intoxicacionkuna kachkan, por lo tanto hay que tener cuidado, no hay que creer todo en lo que dice chat GPT o la inteligencia artificial, cuidadito nomás. Sichum chay chat GPT o inteligencia artificial recetasunki, pero doctor chayta qawanan, revisanan. Entonces chaypi doctor qawanqa, revisanqa naspa ninqa allinmi, entonces ya es consumible. Así que wawqillaykuna pallaykuna hay que tener bastante cuidado con lo que dice chat GPT. Y kayta rimarichkanchik porque pasarusunkimanmi, pitapas pasarunmanmi wawqillaykuna pallaykuna. Hay ciertos productos, por ejemplo, bicarbonato sodio, ñuqapas recomendani bicarbonato sodiotaqa. Tomawaqmi, pero mana achkasutachu, sino tupuchallata, medidachallata, riki, aw. Huk makichaykipi chay una pizca ninchik, riki, una pizquita, huk vasochapi, eso es bueno, una buena medicina, riki, pero mana chay hampichu, manam hampi hampichu, sino yawarllaykitam limpiachaykunqa, hinaptinmi yawarniyki limpio kaptinqa, ukunniykikunapas limpio kanqa, riki, aw. Chay a veces ninku manam bicarbonatotaq nachu ukuykipim este ukuykitam yanurunqa nispam ahora tayta mamay rimakuq hinaptin ñuqapas creyuq kani. Sipis kaqay yuyutapas chaqay kapka hawastapas chayarachin. Chaynam ukuykim chayarunqa amam bicarbonatota tomankichu yanqataq aku imaruwaq. Sipis pero manami bicarbonatotaq akunachu kachita hinaqa. Kachitamiki eso saqari papa hawachay papachapa papa papachayuqtapas o kachi este aychachayuqtapas kachichata polvochaykusparaq mikuchaykunki riki aw. Manan chay ruwananchu ruwa chaytaqa ruwawaqchu riki bicarbonatowanqa. Sino bicarbonatotaqa vaso yakupim huk pizcachallata nada nadachata riki aw. Huk nisunchik huk habas habaspas allin huk sara ayta huk sara huk sara tupucharunku huk bicarbonato casi ese mismo tamaño pero manam bicarbonatoqa riki polvo miki harinachamiki manamiki sara hina duruchu pero más o menos chayna tupuchata riki sarachata kutaruptiki mayna sayachataq kanman y bicarbonatocha mayna sayachataq kanman ya y chaywan tupucha más o menos de esa cantidad chaynallata tumawqa yakuchapi esa es buena medicina wawqillaykuna pallaykuna pero mana nichkani medicina medicinachu sino simplemente es este ukuykita allichanqa riki aw lliwchataña mana hinaptin incluso cancertapas hampiwaqmi pero eso necesita otros otros datos más ya no. Entonces puedes hacer tus tomas una vez a la semana, dos o tres veces a la semana puedes hacer tus tomas para este para curar algunos males, algunos malestares, ¿ya? Pero manam chay unquyniykitachu hampinqaqa chay nichkayki, manam, sino yawarchallaykita limpiachaykunqa hinaptinmi yawarniykita limpiaruptikiqa chay ukunchaykikuna imachaykikuna chay unquqpas riki umpata alertayarinqa yaqa sanuyaq hina kanqa riki, eso se trata. Así no es medicina tampoco bicarbonato, a veces internetpi tarinki hinaptinqa es medicina, sirve pa esto, pa esto, pa esto, pa esto, malla imam chaynaqa bicarbonato akusaqpa sapa punchaw niwaq, no, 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 no. Ya, puedes tomar con agüita, tomawaqmi yakuchayuqta, ya. Es bueno, ñuqapas ari pruebaranim, pruebanchikmi, entonces conocemos, ya es con garantizado, garantizado. Pero manataqmi achka achkatachu, imaynata chay milla millachayata, a ver, chay bicarbonatota tallichaykunatinmi nada millacha tumpa calca ninchu, calca. Huk rimay ima ninchikmi, es un calcario, tumpa tumpa nadachata kachichata sintinki, mana nishu puchqutachu, qamya milla millachallata anchaynachallata tumanaqa. Mana ni kachi sintichkaq hinachu, un poquito nomás, mana riki chuya yaku, a ver, chuya yaku chayman bicarbonato tallichaykunatinqa tukumpachata riki, yaqa kachichayuqta hina qawachanki, mana ni puchqutachu nada, chay puchqukunapas ya eso también es este exceso ya, exceso de bicarbonato. Wakinñataq bicarbonatota tomaparunku achkalla, igualito te puedes intoxicar también con mucho bicarbonato, también wawqillaykuna pallaykuna, todo exceso hace daño. Mira, chaykunamanta rimarinchik wawqillaykuna pallaykuna. Sí, eso es bueno también, bicarbonato para ciertos malestares, wawqillaykuna pallaykuna. Hasta, sí, sí hay bastante tomas, sí hay bastantes recetas, pero hay que también tener cuidado. Pero chaqnichkaykichik yakuchapi tomaqchikmi una pizquita, más fácil, es una pizquita, ¿no? Una pizquita, kay dedochaykiwan, kayna iskay dedochaykiwan hurquchaykunki, no sé, chayta kachi este yakuman, huk vaso yakuman talliykun, chay tomachaykun una vez, dos veces a la semana, así nomás. O si quieres tomar por tratamiento, ya eso ya con médicamente, ya médicamente. Huk punchawpi iskayta kimsatapas tomankun, pero ya es tratamiento, pero chayqa ya doctorpa nisqanña wawqillaykuna. Pero mana ima doctor chaytaqa recetasunkichu, tiene que recetarte un doctor naturista, chay riqsiq riki wawqillaykuna. Así que nosotros también conocemos ese tratamiento, así que ahí estamos también. Bien, wawqillaykuna pallaykuna tukupayniman chaykusunchik porque kachkanraqmi achka rimaykuna, pero chayllapiña tukursunchik, ya son ya 9:07 de la noche. Ripukullanchik wawqillaykuna pallaykuna.